Hei whai ake i te hui taumata a ngā rangatira ā-iwi i tū ki roto o Waikato i tēnei wiki, kua whakaae te Pāti Māori kia hui atu ki ētahi o ngā rangatira ā-iwi ao ake i ngā tohe tarāwhare e rere ana i waenga i te pāti. Ko te whāinga nui mō te hui kia oti he tatau pounamu ki ngā whakapae me ngā whakahē e tauutuutu ana te rere ki te aroaro o Tūmatanui i ngā wiki nei, me te whakatau e kīia ana e oti i te pae ārahi o te pāti kia whakatārewahia ko te mema mō Te Tai Tokerau, ko Mariameno Kapa Kīngi. I tōna tikanga tokowhitu ngā rangatira ā-iwi ka whai wāhi ki te hui nei e tūmanakotia ana ka tū hei te wiki e tū mai ana. Tahuri ana ki ngā mahi a Tāne-rore, a Hine-rēhia, kua hia marama ngā rau iti kaihaka o te motu e whakatikatika ana kia haruru i a rātou ko te papatūwaewae o Te Mana Kuratahi, arā o te whakatatae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuatahi me ngā kura takawaenga o Aotearoa. Kua taunga kē te kapa haka takawaenga o Rūātoki ki ngā mahi haka i te whatārangi ā-motu, ā, koia tērā ka whakakanohi anō i te Moana-a-Toi i te whakatatae o te Mana Kuratahi ka tū ki Tauranga Moana ā tērā wiki. Hei tā te kaiako o te kapa, hei tā Angel Davis, ehara i te mea ko te wikitōria te mea nui ki a rātou, engari kē ia ko te whakaatu atu i te tū ake a Tūhoe. Anei te pūrongo a Herewini Waikato o Pūkaea. Haruru ana te whārua i ngā mahi haka a Te Wharekura o Ruātoki. Ā, kei te rawe te haere, ā, waimaria mātou Kua whakaae mai ētahi o nā tuakana ki te āwhina i a mātou, he rawe hoki ki a rātou, he nākau nui ki te kapa haka, nō reira kua tae mai rātou ki te āwhina wā rātou teina. Ahakoa koinei noa iho te parakati tuarua a te kapa, kei reira tonu te whakaaro ka whakapaua e rātou ō rātou kaha ki te whakataetae e kainami mai nei. Kei roto i a rātou ko te whakaputa ināianei, Kei roto i te whārua, kei roto i nā whānau, kei roto i nā hapū, kei, kei te iwi, kei nā iwi katoa. Ā, kei te ao Māori te nākau nui o te kapa haka. Ā, ki te hīkaka ki te tū runga i te papa tūwaewae, ki te kawe ahau i te mana o tōku kura, i tōku iwi, me tōku whānau. He tino pai rātou ki te mahi te haka, ka tū māia, ka tū pakari ō mātou kōtiro. Ko te nuinga o ngā kaihaka kei te tau tuarima, ā, tokotoru anake ngā kōtiro nō te tau tuawaru. Ka pōhēhē te marea kei te tau nā whakaaro o nā tamariki ki roto i te kapa haka, ā, ēnari kua huri te ao, kua tae mai nā weriweri rorohiko, hanarau matihiko wērā atu mea, nō reira ko te whakahoki mai, te whakatoi te kākano kia uru ki roto i te whatumanawa kia puta ai te whakaatu o rātou mahi kapa haka. Ehara te wharekura o Ruātoki i te tauhou ki te atamira o te mana kuratahi. Kua rongo kē rātou i te kakara o angitū i ngā tau ki muri nei. I te tau 2000 i tū Tēnei kura i, i te rapa, i toa rātou, ki taku maumahara i toa rātou, i tae tuatahi rātou i taua wā, engari he īnoa atu anō i mua o te mana kura tahi. Ko taku māmā ka whakataetae i roto i te rōpū Te Karu. E mātaki ana i taku māmā ka pirangi ahau te tū me taku māmā kia tū māia, kia tū pakari mātou. Kei te rite ngā tama i roto i tō kapa ki te tū i roto i ngā wiki e rua? Ae, ke te ahua inari, mehemea ka tino kaha, ka whakarono, ka mahi pai mātou i runga i te papa tūwaewae. Kāre ko te wikitōria te mea nui, ko te tū i runa i tō rātou Tūhoetana, nā te mea he mau mātou ki wā mātou takahi, ki wā mātou tū a Tūhoe, nā te mea ko wā mātou kaiwhakawā, ko wā mātou kaumātua. Hei te rā tuatahi o te whakataetae tū ai te kapa, ki reira whakakitea ai tō rātou Tūhoetanga. He Roni Waikato, Pūkaea. Hoki ana ki Te Tai Tokerau, nō te kura tuatahi o Kawakawa te kapa haka o ngā hui a rau o Kawakawa. Tērā i takea mai ai tōna ingoa i te pā rongonui, otirā i te pā tūtata o Ruapekapeka. E hiamo ana te kapa nei ki te whakakanohi i Te Tai Tokerau ki te papa o te Mana Kuratahi ki Tauranga Moana tērā wiki. Kia tahuri ake rā tātou ki ētahi o ā rātou mahi whakariterite. We are Ngahuiara Kawakawa and we're from Ngāti Hine. E kī ana tērā whenua Ā, ko te huinga o te rautangata ki runga o Ruapekapeka, nā, ka whakarāpopotohia ki a Huiarau, ki ngā huiarau o te kura nei o Kawakawa. Tū mai rā kōrua i roto i te rohe o Ngāti Hine, o Hikurangi. He aha te pai o ngā mahi kapa haka ki a koe? Te mahi i te poi me te ā-ringa. Ah, pēhea tō reo waiata? He whakatō i tētahi whakapono ki roto i ō tātou tamariki kei ngā kura auraki me kī, i roto i ngā tau kua kīia Ahakoa kei ngā kura auraki, he Māori tonu ngā tamariki nei e noho Māori nei ki roto i ēnei momo kura. Nō reira, koirā tētahi o ngā whāinga matua o tēnei kapa. It's very empowering and it's a cool feeling to like represent where you're from. Um, I hope we just go out there, represent where we're from and just do our best. I've learnt a lot of things from kapa haka, not only just actions and stuff, just how to make friends, discipline, yeah. Tētahi o ngā kaupapa ka tōia ko ngā kōrero mō Penetaka Tūāia me Rāwiri Puhirake e kī ana i ngā pakanga ki runga o Ruapekapeka i reira rāua e mahi ana i ngā mahi e aruaru haere ana i ngā tohutohu a Kawiti mā. Nō reira, whai muri mai i tērā ka hoki rātou ki roto o Tauranga, nā, ka whakatū rāua i ngā, i te pā nei o Pukehinahina, i runga i ngā wheako i wheakohia ki runga o Ruapekapeka. Ā muri ake i ngā whakatairanga e haere ake nei, ka huakina ko Te Kete Hākinakina, ā, nō tātou te whiwhi kua auraki mai ko Pōtaka Maipi ki te taki i ngā kōrero. He aha rā kai tō kete, tungāne? Ā, tēnā koe Steph, otirā ko Ngāti Mahuta ki tai, Taharoa, Whatawhata Wolves ki roto i te whare, koirā ngā kaitākaro ka tākaro mō te kapa Kiwi ki te kapa Tonga hei te Rātapu e tū mai nei. Nau, nau mai hoki mai ki te karere, me whai wāhi atu a Kahurangi Noeline mō te haerenga ki Urupi hei whakapakari i te kapa mō te whakataetae hākinakina o te Kīngi o Ingarangi, arā ngā whakataetae Commonwealth. Nei rā te urupare a Laura Langman ko te pātai mēnā ka mōhio ngā kaitākaro i te ngaronga o Taurua mō tēnei haerenga. For Knowles to not have been on court with these players um, for at least a year, that is asking a lot. And again, I just want to re-emphasise, I don't think Netball New Zealand or the board are setting Knowles or the team up for success. Kāore anō i whakaritea mai he whakamātautau i mua i te tākaro mō te Kīngi tērā pea ko te whakamātautau tuatahi ka tū ki tērā whakataetae nui. Karekau he kaitākaro hou ka uru ki te kapa Ōpango mō te whakamātautau ka tū ki Airini ki roto o Chicago ki Amerika, engari kei te mōhio te kaiako Ōpango i te hitōria o te iwi Airini ki tērā pito o te whenua. Ko Quinn Tupaea te topa pū ka mau i te poraka 13, ka hoki mai a Beauden Barrett rātou ko Ethan de Groot, ā, ka mutu ki a Caleb Clarke. We've discussed the history. Um, it's it's all pretty fresh here, you know, on the soil we're in at the moment. There was a historic day a number of years ago, so we've connected back into that and understood what it takes to um, you know, it's going to be a lot of green there. It's not Aviva, but it's pretty close uh, in regards to there's a lot of Origin around around the place, uh, and also what we learnt last time and what was the lesson. So um, we'll be a step ahead of them. Hoki mai ki te rīki, ka tuki atu te kapa Kiwi ki a Tonga. Ā, ki konei ki Tāmaki mō te whakataetae Pasifika, ka whai tūnga ki te whiringa toa. Ko te pou tukituki nō Taharoa nō te kapa Whatawhata Wolves a Xavier Willison. Ka tākaro ia ki te taha o tōna tuakana, ko Te Maire Martin tērei, tērā, nō Taharoa anō hoki. Aku whanaunga nō Ngāti Mahuta ki tai, kei te whai atu te kapa Tonga i te hau kerekere o te wiki kua taha, hoi kei te hiahia te kapa Kiwi ki te haere tonu i runga i te waka Wikitoria. Koinā ngā kōrero hākinakina, Steph. Ka rawe hoki a Kati i a tāua e kōrero Wikitoria ana, e kitea ana te mata rerehua o tō tamāhine. He taonga nui, katahi nei ka Wikitoria i a ia, nē? Āe, tangi ana te ngākau kei te āporo nui a ia i tēnei wā tonu, ā, ki tētahi hui nui o Time Magazine, ā, te Time Magazine 100. Nō reira, āe, waimarie ia, ā, ka whiwhi i a ia tētahi tūranga i roto i te 100 o ngā kaiārahi o te ao. Nō reira, mīharo, ko te, kei te rangirua ia ki te haere ki Te Āporonui i runga i te taumahatanga i Aotearoa nei, engari māku e kī atu ki a ia, haere atu, yeah, Māori ki te ao, whakatutuki o tō ingoa, haere Māori atu hoki Māori mai. Ka tika hoki Pāpā, me pēhea hoki e kore ai e whakahīhī. Ka rawe hoki te rongo i te rongo pai mō te ao Māori ki te taumata o te ao. Ka pai. Tēnā koe i ērā kōrero. A kāti, e kare mā, he wāhi whakangā e haere ake nei, ā, hei ā muri atu ka rere ko ngā tohu huarere. Tēnā ū tonu mai. Ai. Te tutuki o te manawa me uira. Tahuti mai anō. E whai ake nei ko ngā tohu a Tāwhirimātea me te waiata Kai whati te marama nā Dillastrate hei mirimiri i ngā taringa. Ko te aroha. Stars in the night, tirama, rama, rama. Kei whati mai te marama, rama, rama. O tiritiri anewa Arohirohi ana te manawa Me he tai aroha I whitia e te rā. Kua mimiti i konei te puna kōrero a Te Karere mō tēnei hāora, koutou e haere atu ana ki te mana kuratahi karawhiua mō te hemo tonu atu. Ka mahue mai koutou e te iwi ki tētahi waiata nā te kapa o Ngā Huia Rau o Kawakawa, noho ra mai rā. Ko te reo te take.